Амма тахана цхьана дикачу бусалба йоӀа ма-аллара, цуьнан йоӀ хилла доттагӀа. Оцу йоӀа аьлла цуьнга: «Хьажахь, ахь хӀун леладо, йовлакх тиллина, еха хӀуманаш а йохьуш, хьо дукха къаналле тийсаш ву хьо, дукха старомодный хӀума ду ахь лелош дерг, дукха шира хӀуманаш ду, и ширачу хӀумане юхаеха гӀерташ лелош, тахана вайна яьржина массо а кепара ду хьуна, дуьненан ирал, Ӏилман ирал ма ю, оьрсийн маттахь аьлча, цивилизаци ма ю дӀайоьдуш, хьо яла а яхана, дукха хьалхара ширачу хене юхаеха гӀерташ ву, хьекъал кӀезиг долчу нахана аьлча». Оцу хьекъал долчу йоӀа хӀун аьлла цунна? Дера, бакъдолуш, хьалха заманашкахь, жимма хьалха а наха тӀехь хӀума еха лелош хилла, коьрта хӀума лелош хилла, амма берзина нах дуьххьарлера адамаш ма хилла. Хьо кхин а кӀорге йоьдуш яц тӀаккха. Ахь бохуш йолу цивилизацица тӀехь хӀуманаш йоцуш нах лелхарна кхин а гуттар а шира хан ма ю аьлла. Дуьххьарлера адамаш мелла а тӀеюха хӀума йоцуш, цӀокарчий хьерчош, дӀо хӀума хьерчош, йоцу хӀуманаш, йоцу, иштта ийзаш баьхкина, ахь хьо кхин а къаналле ширачу хене йоьдуш ю ахь хьадис. Заманга дилча иштта. Амма хьоле дилча муха ду иза? Оьзда ду иза. Цхьанне дуьхьал куьг хьакхадала иза. Цхьанне маьӀмуз хьакхабала иза. Шен дегӀан дола деш, оьзда йолуш, сийлахь йолуш. ХӀурда чохь беттанаш чу дехкина жовхӀарш гина вай. Оцу ботта чохь долчу хенахь мел мехала ду и ма жовхӀар. Цу чу цхьаммо куьг кхаттаза хьаладаьккхинчу хенахь, мехала вай дуьненан мехе дилча мел дукха мах ло цунах. Амма массаьргал терхал дӀасакхуьйсуш долу жовхӀар хӀорда чуьра хьаладаьккхина, масех шо хьалха лелош долу, цуьнан цхьа а мах ца хуьлу. Амма ботта чохь мел ду мах бу цуьнан. ХӀунда? Цхьаъ хӀума тӀекхевдина а яц, шен ботта чохь дуй, цӀаналлица цӀена а дуй. Цундела цуьнан мах хуьлу. Оцу кепара ботта чохь долу жовхӀарш санна ма бу шен дегӀ дӀа а къевлина, оьзда болуш. И оьзданаш боьха тарбо цара, боьханаш оьзда тарбо цара. ХӀокху дуьнен чу мел йолу боьхалла, хӀокху дуьнен чу мел волу стегаца массо а агӀо боьха мел долу хӀума лелош болу зударий, церан кидуш йохуш хуьлу, церан луш хуьлу, массо а царах тарвала гӀерташ, месаш царах таръян гӀерташ, цергаш цернаш ютта ю, юккъахь сиз ду, хӀоккхахь и ю, балдаш тамме ду, лергаш дегӀ. И массо а хӀума оцу хьоле даккха гӀерташ, церан ирча мел долу хӀума хаза деш, хаза мел долу хӀума ирча доккхуш лелаш. Амма тахана асар йой оцу меттиго? Тера, валлахӀи. Тахана и асар ма ю вай уммате кхаьчна. Тахана шуна хӀун ду моьттура уммат гӀелдалар, оцу уммат ийман гӀелдалар? Баха а боьлхий, дӀо керста нахах бусулба ву олу, Дела цхьаъ веш ву ша олу, шен леларехь, шен духарехь, шен маттаца, шен хьекъалца ваха а воьдий, дӀо керста нахах тарвала гӀерта. Керста нахана тӀаккха шайца уровеньца, шайца ян нийса ма ца хета иза. Царна шайла лахара хета иза. Бусулбачу нахана юкъа шайна юкъахь, бусулбачу нахана юкъахь бусулба ву аьлла вац иза. Шен леларца. Бусулбачу нахана лахара хила иза, вукху керста нахана юкъа дӀавахча царна а вац иза, уьш къорзкъиг санна ву царна юкъахь. ТӀаккха оцу стага хӀун хуьлу, вай нохчийн цхьа кица ма-хиллара, нанах ӀагӀ йоьлча котам етта а волуш, оцунах я котам йоцуш, я нӀаьний йоцуш, оцу юкъахь хӀун ю а ца боху хуьлу цунах. Цундела уггар цӀена хир долу ислам дин, уггар хаза хир долу ислам дин, ша йолу къонахалла, сийлалла, доьналла, хьекъалла, иралла, цӀеналла, ерриге дика мел бохуш йолу, дика мел бохуш йолу амал, дика мел бохуш йолу гӀиллакх ислам дин чохь ду. Тахана кху дуьнен чу мел долуш долу хӀума, имам ШаӀравис ма-аллара, ша иштта Европе, Америке цу агӀор вахча, шена ислам дайх бусулба нах боцуш. Яъни, оцу наха ислам дин лелош санна хийтира шена, уьш бусулба а бац, уьш ийман диллина а бац, церан урамаш цӀена ду, церан дитташ Ӏалам лардеш ду, хӀора дитта а кхочуш ду, цу тӀе стом бу, гӀа а хьаоьцуш ду, мел долу хӀума тӀехь бебер йолу, кхин еггара боьха лелаш бац, тӀеховш болу транспорт цӀена ю, цӀенош цӀена ду, кор-неӀ цӀена ду, лелар тӀаккха вовшийн пуьчаш-буьчаш, вовшийн Ӏехо гӀерташ ца лела. Ислам долуш санна хийтира шена цигахь бусулба нах боцуш. А тахана бусулбачу нахе кхаьчнарг хӀун ду, шайн ислам охьа а кхоьссина, вукхарах тарбала а гӀиртина, керста нах бусулбачу нехан хаза мел йолу амал хьа а эцна, уьш лакхабевлла сийлаллица, хьекъалца къахьоьгуш, массо а Ӏилманаш Ӏамош уьш бу, амма тахана бусулба массо а охьа а кхоьссина, царах тарбала гӀерти, я иза а доцуш, важа а доцуш биси бусулба. Тахана там болуш ма дац вайна цунах асар яй лераме бусулба нах. Вай хила деза тӀаккха дика накъостий лоцуш, дикачу доттагӀашца, вовшийн дагадовлуш, вовшийн цхьаъ долуш, вовшийн барт болуш, вовшийн гӀо дар тӀехь долуш. Дика хир болу накъостий луьйцуш, вай накъосташна юкъахь галваьлларг валахь и нисвеш, и дӀа а теттина кхоьссина дӀа ца вохуьйтуш, и стаге нисло олуш, вай хӀора а нисвала гӀиртичхьана, улле волург нисвала гӀерта ма ву. Массо а да дӀа а ца тоьттуш, цхьа нислур воцург вай дӀатоттуш ма вац, массо а да нисвала, шу дика, вай хӀора а дика лелаш хилчахьана, Вай го юкъа вогӀу, вай нисвийр ву. Вайх даллалар вай вовше олуш хилчахьана, ган ца волуш стаг вац, хьехаме хьашт ву массо а. Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна, вай хьалха дийцаршкахь ма-хиллара, уллехь цхьана накъосто тӀе а веана, ша а цхьана мунафикъо ша хастийна, хастийна, хастийчи, цхьа кӀеззиг къежна хиллера Ӏумар, амма уллехь волчу цуьнан асхьабо, цуьнан накъосто: «Я Ӏумар, оцу тӀе веанчу мунафикъо хьо хестийча, хьо мила ву ца хаьа хьуна?» аьлча, Аллахьан сужуд дина цо, Далла хастам бина цо, аьлла: «Алхьамдулиллах, ша нисво шен уллехь доттагӀий делча, Далла хастам бу-кх». Хьовсийша, Ӏумар хьашт волчу хьехаме тахана вай хьашт дац хьехаме. Тахана хӀора а, хьо а, со а, вай массо а хьашт ма ду вовшийн нисдаре. Вай гӀалат делча вовшийн нисдеш, вовше тардала дезарг тарлуш, вай вовше гӀалат даьлларг и хьулдеш, юххул хьайгара ма далийталахь а волуш, иштта дӀахӀотто дезаш ду уммат, иштта дӀахӀотто дезаш ду низам. Оцу хӀуманца, Ӏилманций, хьекъал кӀоргаллиций, вовше барт хилла цӀаналлиций вай цӀа дӀахӀуттур ма дац ийман уммат. Леррина бусулба нах, уммат дӀахӀоттадар, ислам нисдар, вай низам хӀоттадар, вай вовше цхьаъ хилар, барт хилар, вай лакхара хир долу гӀиллакхаш вай хьалацар, вайн дика накъостий лецар ду, вай накъосташна юкъахь галваьлларг валахь, иза нисвар, иза нийсачу хӀуманна тӀехьехар ду, дика а валахь, вайца нислур валахь, и вайх хьакхеташ, вай хӀора дийнахь, хӀора дийнахь цхьа куьг кхуьуш бусулба нах берриге а, цхьана нийсонна тӀехь хаза, оьзда гӀиллакхе долуш вовше хир ду, ца нислуш верг ша санна вочаьрга дӀагӀур ву. Вайна тӀехь ду-кх тхан вовше нисло алар, вовше нисдар, хьовсар а. Иштта Дала вайна дуккха масалш ма гайтина. Иштта къематчу дийнахь хир долуш ду адам хьал. Къематчу дийнахь Дала ма боху Къуръан чохь, Суратул Фуркъан чохь Дала йина: «ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا». Иштта цу дийнахь зуламхочо шен церг куьйгашах цергаш туьйсур ма ю боху, хилла велира-кх ша элчанца дуьнен чохь цуьнан суннат тӀехь нисвеллачарах. «يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا». Хилла велира-кх ша хьенех динарг доттагӀа хиларх кху дуьнен чохь. «لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني». Оцу хьехамах, нийса хир долу динах, Къуръанах ша вухатуьйхира оцу шен доттагӀчо. «وكان الشيطان للإنسان خذولا». Баккъалла и шайтӀа адаман хиллера хаза долу хӀума, ирча долу хӀума, хаза долу хӀума дерриге а ирча доккхуш, ирча мел долу хӀума хаза деш дара и шайтӀа. Оцу адамо къематчу дийнахь эр ду боху, АллахӀ Дала бохуш ду иза. Оцу дийнахь зуламхоша, тахана зуламаш деш, нахана зуламаш деш, маттаца, мотт беттарца, я нахана тӀаьхьаваьлла леларца, я бусулба нахана шега дало зенаш деш, я кхидолу зуламаш деш болу наха, уьш берриге а, царна хир долу хьал АллахӀ Дала билгалдина. Оцу дийнахь зуламхо дукха чӀогӀа дохковаьлла, шен церг куьйгех цергаш туьйсуш хир ву-кх иза, цо бохур ду: «Хилла велира-кх ша, я Рабб, مع الرسول سبيلا، اتخذت مع الرسول سبيلا». Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса хир болу некъ, цуьнан суннат тӀаьхьаваьзна велира-кх со. «يا ليتني، وا ويلتى», ша дакъаза валар бохур ду-кх цо къематчу дийнахь: «ليتني لم أتخذ فلانا خليلا». Хьенех доттагӀа хилаза велира ша оцу дуьнен чохь. ТӀаккха вайна хилар тӀехь ду-кх, лераме бусулба нах, ваьш хьердоху долу хӀума, ваьш дӀахьовзор долу хӀума, оцу хӀуманна тӀехь доцуш, вайн дика хила болу накъостий лацарца, дика хила болу го барца, цхьаъ хиларца, вовшийн хьовсуш хиларца, оцу лекхара волчу Дала суна а, шуна а гечдойла, оцу лекхара волу Дала шен нийса хир болу новкъа тӀехь нислойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.